Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Bu, qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Merabalar. Endi bir buçuq aydan berli, bundan evel de ola edi ebet, amma soñki bir buçuq, eki aydan berli er kes faal bir şekilde Ukrainanıñ taarruz operatsiyasını, yani saldırı operatsiyasını laf ete ve bu saldırı operatsiyasını Rusiye biraz toqtatmaq içün, malüm olğanı üzre, keçken afta böyle bir Kahovka gidroelektrik stantsiyasınıñ barajını, yani dambasını patlattı ve Herson vilâyeti em sağ tarafı, em sol tarafı yalıları tamamen suvnen basıldı ve bir çoq evler, bir çoq binalar zarar körgen vaziyette, biñlerce insan evsiz qalğan vaziyette, olarnıñ tahliyesi ale daa devam ete ve ale daa çeşitli taraflarda ayvanlarnı da qurtarmağa devam eteler göñülliler. Elbette ki, Ukrainanıñ nezareti altında bulunğan bölgede, bulunğan tarafta bu kibi faaliyetler daa kerekli, daa yahşı şekilde yapıla, amma işğalcilerniñ bıraqqan bölgesi tarafında insanlar ağır ve müşkül vaziyette olmağa devam eteler. Mına, hususan siz bu vaziyetke baqar ekende, onı analiz eter ekende, fikriñizce, Rusiyeniñ bu kibi faaliyeti neden sebep ortağa çıqtı, zira mantıqiy taraftan bu Ukrainanıñ taarruz operatsiyasına bir de bir şekilde tesir etmeycegi körüne? Bir daa merabañız cümlemizge. Ebet, bu şimdi facialı haberler çoq fikirlerge daldırdı, velâkin men böyle bir fikirde toqtaldım. Er kes bekley edi, Ukraina tarafından Rusiyeniñ ücümine qarşılıq köstererek yapılacaq büyük bir ücüm ve onıñ neticesinde qaysı bir nege maqsatlarğa irişecekler ve endi ondan soñra bu munasebetler yani diplomatik seviyesine keçerek, endi añlaşmalar añlaşmalar aydınlanmaqta edi. Sinaver ağa, Sinaver ağa, извините, давайте прервемся, потому что у вас почему-то камера дрожит. Вы ее держите в руках? Нет. Камера почему-то она прям дрожит и прям смотреть неудобно, потому что, ну, голова даже кружится. А, ну, а может вам чуть-чуть назад отойти, может, потому что стол или что? Нет, стол у меня, да. Почему-то она дрожит. Сейчас дрожит? Вот сейчас нет. Ну, işte bilmeyim, amma er alda. Вот, вот сейчас хорошо, сейчас не дрожит. До этого сильно дрожал. Может быть, потому что вот так впереди. Тогда Да, вот так может вот держитесь. Давайте заново начнем. Извините, Я, пожалуйста. Просто надо я, для зрителей, чтобы им было комфортно я. смотреть. Ebet, ebet, ebet. Все, başlaymız. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Bu, qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Sinaver ağa, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm, cümleñizge hayırlı künler ve hayırlı neticeler E, qısmet et. keliñiz, bu hayırlı neticelerni biraz laf etmege tırışayıq, zira Ukraina şimdi saldırı operatsiyasına azırlana ve soñki bir buçuq aydan berli bu faal bir şekilde çeşitli matbuat platformalarında muzakere etilmekte. Ve aynen bu operatsiyanı sanki dersin toqtatmaq ve bir de bir şekilde tesir etmek maqsadınen Rusiye işğalci quvetleri Herson vilâyetiniñ Sol tarafında yerleşken Kahovka gidroelektrik stantsiyasınıñ barajını, yani. dambasını patlattılar ve bu neticede, er kesniñ malüm olğanı üzre, çoq sayıda binalar suv altında qaldı, çoq sayıda insanlar em maneviy, em maddiy, em can tarafından ğayıplarğa ve zararlarğa oğrağanlar. Ale daa çeşitli taraflarda tahliye faaliyetleri devam ete ve insanlarnıñ yanı sıra göñülliler ve askerler, hususan ayvanlarnıñ, köpek ve mışıqlarnıñ da qurtarılması yöñelişinde faaliyetler alıp bara. Ve Rusiyeniñ yapqan bu areketleri neticesinde bölgede, o vilâyette aqaten de büyük em insanlardan ğayrı, demek, tabiatqa da zarar berildi. Ukraina, demek, başlığı bunı ekotsid dep adlandırdı, Rusiye ise özüniñ bile bulunğanı, nezareti altında bulunğan noqtalarnı bile suvğa batırıp, andan keri çekilmek mecburiyetinde qaldı. Mına siz bu adiselerge baqar ekende, angi bir fikirler, angi bir ğayelernen paylaşır olur ediñiz? Yani siziñ fikriñizce, bu aqaten de mi Ukraina taarruz operatsiyasını bir de bir şekilde toqtata veya tesir ete bile, ya da nasıl Rusiyeniñ bu areketini añlatmaq mümkün? Bilesiz, eger de bu keçken eki aynıñ malümatlarını köz ögünden keçirsek ve aqlımızğa tüşürsek, ebette, tek Ukraina degil, umumen dünya bekley edi Ukraina tarafından ve oğa yardım şekilinde kösterilgen çoq küçler bekley edi Ukrainanıñ bu Rusiyeniñ ücümına qarşılıq köstererek, ebette, bir büyük saldırım operatsiyasını keçirmege ve onıñ neticesinde em de qaysı bir maqsatlarğa irişerek, em de bu munasebetlerni, yani Rusiyenen Ukraina alıp barılğan arasında alıp barılğan savaşnıñ diplomatik sayesine keçirerek, em de añlaşmalar şekilinde bu munasebetler qurulmalı edi fikirlerimce. Albuki Rusiye, Rusiye de öz tarafından endi ilânda ilân ettirerek, o da dedi, men de azırım bu añlaşmalarnı alıp barmağa, velâkin meni qaysı bir maqsadlarım, qaysı bir talaplarım köz ögüne alaraq Soñra bu añlaşmalarnıñ neticesi ola bile deyerek, elbette, işğal, Ukrainanıñ işğal etken topraqlarını özüne qaldıraraq ve onı sıñır, yeni sıñır şekilinde körerek, ebet, olar bu meselede soñra azır ediler bu añlaşmalarnı alıp barmağa. Velâkin, ebette, Ukraina olsun ve dünya olsun, olar çoq azır degiller böyle bir böyle neticelerge. Ne içün degende, bu neticelerniñ soñu bir-eki yıl keçerek, Rusiye kene de biraz küçlerini toplaraq, daa bir ücüm yapmağa azırlanmaqta olur edi. Onı köz ögüne alaraq, elbette, ne Ukraina, ne de Ukraina tarafdarları bu adımlarğa azır ediler, çünki Ukrainanıñ talapları Rusiyeniñ askerleri tamamile bu Ukrainanıñ topraqlarını 1991 senedeki sıñırların yerine ketirerek Ukraina topraqlarından çıqmasında talap talap ve soñra añlaşmanı añlaşmanıñ neticelerini imzalamaq maqsadınen ediler. Ebet, Rusiye buña, olarnıñ aytışına köre, olar azır degiller ve olar Ukrainanıñ bu azırlanğan saldıruvnı, büyük saldıruvnı toqtatmaq maqsadınen bu dambanı patlatalar ve şimdi böyle köz ögüne alsaq, endi. Rusiyeniñ ve Ukrainanıñ Ukraina askerleriniñ arasında bu mına bu mesafe daa büyükleşti. Çünki Dneprden ğayrı onıñ onıñ yanında onıñ yanındaki topraqlar da suv tübüne qalaraq, ebette, şimdi yaşayışnıñ imkânı olmağanından sebep anda asker degil, adiy insanlar da qalmadı. Böyleliknen, böyleliknen Rusiye, menimce, ebette, biz isteyik, istemeyik, ve lâkin Ukrainanıñ vaziyetini biraz ağırlaştırdı. Bu saldıruvnıñ muvafaqiyetle keçirmek meselesini ve esas, esas niçün anda olğanını, menimce, olar çoq, Rusiye çoq, işte, Rusiye bekley edi ve asılında er kes de o fikirde ediler, ekseriyetnen ücüm etilecek bu Qırım tarafına, Qırımnı kesmege bu Donetsk ve Lugansk bölgelerinden keserek ve soñra Qırımdaki Qırımnı Rusiyenen bağlağan köpürni de patlataraq Qırım qalacaq edi bağımsız. Bu logistik logistik yolları kesilerek, ebette, endi Qırımdaki olğan askerler ne silâh tarafından yardım köre bilir ediler, ne başqa bir maddiy maddiy mallar olsun ya da daa başqa bir şeyler, ebette, kelmesi, Rusiye tarafından kelmesi kesilir edi. O vaziyette, elbette, Qırım biraz ağır vaziyette qalacaq edi ve bu daa beterleştirecek edi Rusiyeniñ vaziyetini. Aynı zaman bu Donetsk tarafındaki ve Lugansk tarafındaki ruslar, Rusiyeniñ askerlerini daa beterleştirecek edi. Niçün degende, olarnıñ küçleri bayağı azaycaq edi. Ondan sebep, elbette, men bu meseleni bu şekilde, bu maqsatnen yapılğanını dep körem. Ve Rusiye, Rusiye kösterdi ki, dünyağa olar maqsadına irişmek içün iç bir meselede toqtalmazlar. Etnotsid deysiñ, genotsid deysiñ, ekotsid deysiñ, nasıl adlandırsañız da, onı toqtatmaycağını kösterdi. Şimdi ögde tek bu AES tura ve şimdi dünya endi saqına, Rusiye böyle vaziyette, o, öyle kün kele bile ki, olar AESni de patlata bileler, degen bir fikirdeler. Ya mına AESni patlatmaq özürlerine de zarar bermek añlamına kelecektir. Çünki Zaporojye nükleer santrali Rusiyeniñ nezareti altında bulunğan bölgelerde yerleşmekte. Yani bunıñ. Siz Rusiyeniñ Rusiyege bağlı baqqan bölgelerin degende, Siz kene de ukrain topraqlarını közde tutasız, doğrumı? Ebet. O, Rusiyege zarar ne zaman kelecek? Eger de o patlatqan künü yel Rusiye tarafına üfürse, eger de Aksine, ğarbiy tarafına üfürgen yeller Rusiyege ne zarar ketirecek? Rusiyeniñ AESten sıñırları, özün doğum sıñırları çoq bayağı uzaqta. Ondan sebep biz Rusiyege zarar ketirecek dep özümizni nasıldır raat tutmağa baqamız. Velâkin o öyle degil. O Ukrainanıñ topraqları. Ebet, o topraqlarda şimdi Rusiyeniñ askerleri, velâkin Rusiye öyle bir devlet, o asılında insannı insan yerine körmey. Yahşı, anda 100.000 asker qalsa bile, zararlanğanınıñ özünde, mende daa yüz biñler. Qolaylıqnen askerler tapılır degen fikirde turalar. Ondan sebep men bu yerde çoq razı degilim. Biz özümizce tüşünemiz, olar o zarardan qaçınıp turıp, bu adımnı yapmazlar degen fikirde. Amma kene de men aytam da, Çernobıl daa yaqın edi olarğa. Rusiyege daa yaqın edi. E, asıl da mında da siznen razım, çünki aqaten de eger ki, misal olaraq, olar özlerini tüşünse ediler, ilk başta, çünki bu Ukraina toprağı, er alda, e, olar bu topraqnı özüniñ toprağı, özüniñ evi olaraq körmeyler iç bir şekilde, atta Qırımnı bile özleriniñ evi olaraq körmeyler dep aytsaq da yalan olmaz, çünki onı sadece arbiy bir baza olaraq körmekteler ve bu kibi maqsatnen zaten Qırımnı arbiyleştireler ve bu sebepten, eger ki olar böyle bir mantıqnen areket etse ediler, başta Kahovka, demek, gidroelektrik stantsiyasınıñ dambasını patlatmaz ediler. Amma bu patlatma, siziñ fikirñizce, olarnıñ artıq Herson vilâyetiniñ sol yalısından vazgeçkenleri añlamına kelemi? Böyle bir fikir, böyle bir ğayeni, böyle bir neticeni, hulâsanı çıqarmağa mümkünmi olarnıñ bu areketinden? Ve aynı zamanda da Qırımdan, çünki olarnıñ cenübiy bölgege saldırmalarınıñ esas maqsatlarından biri bu, sanki dersiñ, Şimaliy Qırım kanalından suvnı Qırımğa keçirmek maqsadınen yapqan ediler. Amma şimdiki faaliyetlerinen Qırım Şimaliy Qırım kanalı da suvdan boşalacaq. Baqıñ, o, olar başında onı delil eterek, bu Qırım suvsız otura deyerek, delil şekilinde işletip turıp ücüm ettiler. Velâkin o delil edi. Şimdi bu böyle bir tasavur etsek, bu demilitarizovannaya zonağa beñzerek yapılğan adım. Mıtlaq Qırımğa suvnı böyle de tapılır. Yani, keliñ baqayıq, o 2014 seneden başlaraq ta 22-nci seneye qadar Qırım bu suvdan marum edi, doğrumı? Ve ayatta qaldı. Kesilgen, kesilgen edi. Ve lâkin oña baqmadan, ne qadar ağır olmasa da vaziyet, Qırım yaşap keldi. Ondan sebep biz bu suv meselesini olar delil şekilinde, gumanitar delil şekilinde işlettiler bu dünya cemaat, dünya halqları öz adlı, öz adımlarını, öz bu areketlerini, bu cenkniñ añlataraq, özüncesine añlataraq dünya halqlarına bu gumanitar katastrofanı tübünden çıqmaq maqsadınen mecburiy alında qalğan emiş Rusiye bu adımlarnı yaptı. Velâkin şimdi endi u deliller kerek. Şimdi endi başqa deliller ortağa çıqa. Şimdi endi Qırımnı suv meselesi degil de, şimdi er kesni havfqa tüşürgen ve asılında raatsızlandırğan bu Zaporojye AESi. Bu kibi mesele turğanda Qırımğa bu kanalda suv ketemi, ketmeymi, iç te kimseni ne etmeycek. Niçün degende, suvsız vilâyetler dünyada çoqtırlar. Velâkin nasıldır ne qadar ağır olğanına baqmadan, kene de olar, olarnıñ yaşayışı toqtalmay. Çaresini tapıp suvlar ketireler, bilmeyim, bir şey, kerekli derecede olmasa da, az olsa da, yaşayış devam etmekte. Ondan sebep, men bellesem, şimdi bu suv delili çoq işlemez. Er kes bu AESke köz çeker de, onı, onı, u meseleni közde tutarlar. Ondan sebep, men bellesem, bu daa bir mesele, şimdi Rusiyeniñ fikirince, bu yañı bir basqı ola bile Ukrainağa, bu meseleni, yani bu añlaşma meselesini. keçmege. Yani Yani bu nükleer santralnen şantaj etecekler Ukrainanı? Ebet, şimdi olar onı aytmasalar bile, şimdi bu SMİ, dünya SMİlerin böyle közden keçirseñiz, bu mesele ep köterilmekte. Ve ileride, men bellesem, o bayağı bir yerni alacaq bu malümat, dünya malümatınıñ efirinde. Yani, ne şekilde bu şantaj ola bile? Misal olaraq, Rusiye özüniñ agentlerini, hususan ğarbiy ülkelerde işletip, olar Ukrainağa şunımı deycekler, mına siz Ukrainanıñ cenübiy bölgesine saldırı kerçekleştirmeñiz, çünki anda Zaporojye nükleer santrali bulunmaqta ve eger ki siz misal olaraq Melitopol, Zaporojye taraflarını İşğalden qurtarmağa isteseñiz, Rusiye andan keri çekilmek mecburiyetinde qalğanı vaqıt bu topraq yağma taktikasını qullanacaq ve bu Zaporojye nükleer santralini patlata bile ve ya ne bileyim RBMK böyle bir acayip bir şekilde kene özü patlay bile Çernobılde olğanı kibi ve ilâhre kibi messeclerni mi Ukrainağa berecekler? Siz endi ayttıñız qaysı meşçilerin işlete bile. Velâkin, baq, şimdi daa o meselege keçmezden, yani azırlanma şekilinde, azırlanma şekilinde, şimdi endi arttı böyle bir informatsion efirine taşlandı bu, baqıñ, Kahovka dambasını ruslarmı patlattı ya da ukrainlermi? Yani sual şekilinde berile. E, ve atta ğarbiy ülkeler bile bunıñle alâqalı normal bir açıqlama ale daa yapqan degiller. Niçün degende, deral parallel keçireler, Severnıy potok. E. Emiş, Severnıy potokta de onı patlatmasında emiş ukrainler ukrainler ola bile. Ondan sebep, men bellesem, şimdi böyleliknen şaşmalatıp, bu siz aytıp keçken delillerni yavaş-yavaş işlete bileler ruslarnıñ, ruslarğa çalışqan informatsion agentleri dünyada, esasen bu Ğarbiy Avropada ve Amerikada. Amma diger taraftan, yani Ukrainanıñ bunı patlatmasınıñ manası, ya Ukraina ne içün bunı yapsın ki, özüne daa ciddiy problemler yaratmaq içünmi? Yani bu noqtada Rusiyeniñ propagandasını qırmaq çoq qolay degil asılında, çünki iç bir mantıqlı argument, Ukrainanıñ yapqanına dair iç bir mantıqlı argument bugüne qadar men eşitmedim, misal olaraq, em propagandastlarnıñ tilinden, em de Rusiye idareciligini temsil etkenlerden. Bilesiz, mında mantıq qıdırmağa kerek. Ekseriyetnen bu informatsion propagandasında çoq böyle bir neler işletile, instrumentler işletile, asılında mantıqqa uyğun olmağan fikirlerni darqatalar, velâkin o fikirler neçündir başlay çalışmağa. E? Onıñ içün biz mında mantıq qıdırmağa tüşmeyik. Niçün olar, baqıñ, böyleliknen aytam da, neden sebep men ketirdim böyle bir misalni. Deral bu Severnıy potoknen bağlaylar, e? E. Bu Severnıy potok endi çoqtan unutıldı, velâkin, velâkin, kene de informatsiya şekilinde berile, emiş, anda ukrainler patlatqan ekenler ve mında da olar patlata bileler. Neden, baqıñ, siz öyle deysiz, velâkin, Ukrainanıñ ya Dneprniñ, aytayıq, yalısı, oñ tarafı, e, oñ yalısı, o yüksekçe, sol yalısına baqqanda. Ve bu aktsiyanıñ neticesinde qaysı topraqlar çoqça zarar körecek? Ebette, sol tarafındaki olğan, e, yalı. Kene de sol tarafında kim edi? Rusiye, rus. askerleri tura edi. Demek, şimdi mantıqqa bağlaycaq olsaq, Rusiye özüne o qadar zarar ketirmek maqsadınen yaptımı bu bu meseleni ya da yoq? Onıñ içün bilesiz, siz mında mantıq kösterme. Rusiye Putinni asılında ükümat, devlet başqanı şekilinde öz nesini neden başlağan edi? Evlerni patlatmaq meselesinen. Başqa yerde degil de, Rusiyeniñ içerisinde, doğrumı? Ve onıñ neticesinde bu, aytayıq, Çeçenistan cenki, ekinci cenki başlandı. Olar öz insanlarını asılında adam yerine körmegen bir devlettir. Onıñ içün mında öz maqsadlarına irişmek niyetinen o yapa bile, biñlernen öldürir. Velâkin maqsadına irişmege irişmek içün. Ondan sebep men aytam da, mında mantıq qıdırma iç de tüşmey. Aynı zaman mantıqsız yapılğan adımlar neticesinde tarihte olar çoq büyük nege ğalipke irişe ediler. Amma diger taraftan bularnı añlayım da, yahşı, bularda bir mantıq yoq, olar mantıqsız areket eteler, strateji strateji olmağanında degen mantıqnen. Amma men ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ bu meselede biraz pozitsiyasını añlamaqta zorlanam. Çünki ne Birleşken Milletler, ne Qırmızı Qaç, ne başqa halqara teşkilâtlar bu felâket meydanğa kelgenden soñra tezden Ukrainağa yardım bermek kibi faaliyetlerni başlatmadılar. Sadece Ukraina ve hususan Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskiy böyle sert açıqlamalar yapqanından soñra Birleşken Milletlernen Ukraina Tış işleri nazirligi Ukrainağa gumanitar yardım berilmesi meselesinde añlaştılar. Amma bundan evel Volodımır Zelenskiy bir açıqlama yaptı ve dedi ki, iç bir ğarbiy ittifaqdaşımız, iç bir ğarbiy teşkilât Ukrainağa tezden yardım bermek meselesinde özüniñ istegini açıqlamadı ve Bazıları atta diplomatik bir şekilde buna red ettiler. Aqlıñızda olsa, Türkiyede böyle bir deprem, bir felâket olğanı vaqıt, Alla saqlasın, bir daa tekrarlanmasın, bütün ülke seferber olaraq, demek, bütün dünya seferber olaraq insanlarğa yardım bermek meselesinde faaliyetler alıp barğan edi ve atta cenk şaraitlerinde bulunğan Ukraina bile anda qurtarma taqımını yollağan edi. Ve Allağa çoq şükürler olsun ki, dünyanıñ, demek, yardımlarınen kene de çoq ğayıplar olsa da, amma bir çoq yardımlar kerçekleştirildi. Alla böyle şeylerni bir daa köstermesin qardeş ülke, Türkiyege. Amma diger taraftan, Ukrainada böyle felâket, men bunda trajedilerni, böyle felâketlerni qıyaslamaq istemeyim, bunı da yapmayım, amma aynı zamanda da Ukraina da bu şekilde devletlerniñ oña yardım berilmesini bekley edi, amma olmadı. Siziñ fikriñizce, ne içün? Baqıñ, kene de biz nege qaytıp baracaqmız? Bu asılında teşkilâtlarnı Atta o özüni teşkil olunğan zamanları ekseriyetnen Sovet Birligi çoq büyük areket yapqan edi ve iştirak etken edi. Doğrumı? E. Baqıñ, bu tamam de endi, endi yalancığa endi tezden 70 sene içerisinde ne qadar Sovet Birligi tarafından ne qadar terenleşti bularnıñ bağları. Men şimdi aytmayım, olar agentler demeyim, velâkin bağları. Olardan ğayrı daa ne qadar agentler netken edi, darqalğan edi. Sovet Birligi yıqılğan soñra şimdi onı yerini Rusiye ala. Ve u bağımla, u bağlar ep KGB-niñ elinde. Gur olam! KGB olam, ne FSB olam, ne olsa da olarnıñ elinde, Moskvanıñ elinde. Ve vaqıt-vaqtınca olar ep o bağlarnı işleteler. Ve bilesiñ, bu cenk başlanğan soñra biraz vaziyetleri, bu agentlerniñ vaziyetleri ağırlaştı. Niçün degende, açıqtan-açıq buğa çalışma endi qolay degil edi. Velâkin, kene de oğa baqmadan, ayrı, ayrı namlı bile gazet olsun, jurnallar olsun ya da tele kommunikatsion bir neleri olsun, kene de böyle kibi malümatnı taşlay edi ve Rusiyeni aqlamaq tarafından, olarnıñ areketini qaysı bir mantıqqa ketirmek meselede çalışa edi. Git-gite, ebette, olarnıñ da vaziyetleri ağırlaşa edi, ve lâkin siz şimdi Türkiyedeki olğan facianen teñleştiresiz. Ebette, Türkiyeye kelgende bu mesele biraz başqaca çalışmaqta edi. Türkiye özü de çoq büyük yardımlar köstere edi dünyada. Ondan sebep ve soñki yılları Türkiyeniñ asılında böyle geopolitik saasında adı yükseldi. Çoq areketlerniñ neticesinde, ebette, Türkiye endi dünyada biraz başqa bir devlet şekilinde tanıla. Unutmayıq, soñki bu degen dayın zernovoy koridor, onı da Türkiyenen, Türkiyeniñ areketinen bağlaylar, doğrumı? Velâkin, ebette, mümkün aytma, şimdi onı çoq işleteler, men bellesem, kene de rus agentleri çoq çalışa bu hususta, emi şu boğday ekseriyetnen Avropa devletlerine, yani zengin devletlerge alıp barıla. İşte Afrika halqlarına, bu açlıq açlıq tübünde qalğan halqlarnıñ meselesini baqmazdan Avropada qala, bilmeyim, daa qaydadır kite, amma kene de oña baqmadan, men bellesem, bu yerde Türkiyeniñ namı biraz başqa bir nede seviyede ya da. Ondan sebep men bellesem, em de bu facia bu cenknen bağlı degil edi. Ebet, ebet. Bu tabiat faciası. Bu tabiat katastrofası olğanından sebep, ebette, anda er kim, atta Ermenistan, atta Ermenistan yardım bermeye tırıştı. Doğru, men şimdi qalğan meselelerni şimdi netmeyim. Amma Ermenistan özü bir fuqare devleti. Men şimdi olarnıñ ve Azerbaycan arasında, Ermenistan ve Türkiyeni arasında olğan munasebetlerni köz ögüne almayım ve asılında aytmağa tırışam. Ne yani, şimdi Ukrainağa bu mesele etrafında yardım etmek, bu cenkte bir de bir tarafnıñ tarafdar olmaq tarafdar olmaq manasına kelecek ve, demek, Rusiyeniñ qarşısında böyle biraz saqıntılar mevcut olğanı sebebinden, siziñ fikiriñizce? Ola bile, e. Ondan ondan sebep, ebette, bu meselelerni, ebette, teñleştirmeye olmay ve unutmayıq, kene de, bu Afrika devletleri arasında, bu Cenübiy Amerikada Rusiyeniñ Rusiyenen olğan munasebetleri biraz başqa şekilinde. Bu Ğarbiy Avropa devletleri degil, YES degil, Şimaliy Amerika degil, bu qalğan dünya, Cenübiy Amerika, çünki Cenübiy Amerika ve Şimaliy Amerika arasında olğan munasebetler çoq yahşı degil. O munasebetlerni böyle zayıf olğanından sebep. Rusiye bayağı daa atta Sovetler Birligi tarafından çoq büyük işler yapılğan edi, areketler yapılğan edi, şinanı daa terence urmağa, olarnıñ arasını bozmağa. Ondan sebep mında, elbette, añlaşıla, ne içün Ukrainağa kelgende bu biraz başqa, bu mesele biraz başqa bir seviyede körüle. Aynı zamanda böyle bir mesaj da bar ve muzakere etile, hususan halqara ve bu ğarbiy ittifaqdaşlarımız arasında, bu Ukrainanıñ yaqınlaşqan taarruzı. Çünki bilesiñiz, Ukraina artıq çoq aydan berli, aman-aman doquz aydan berli bu taarruznıñ muvafaqiyetli bir şekilde kerçekleşmesi içün çeşit türlü azırlıq faaliyetlerini alıp bara. Ukraina askerleri ğarbiy ülkelerde talimlerden keçeler, çeşit türlü ğarbiy silâhlarnıñ qullanmasını ögrenmek içün İngiltere, Almaniya, Frenkistan ve bir çoq diger ülkelerge barıp, demek, tasil alalar, qaytalar ve bu silâhlarnı qullanmaq içün semereli bir şekilde Ukraina cebesinde. Ve bazı ittifaqdaşlar dey ki, ve bazı ülke temsilcileri dey ki, bu Ukrainanıñ, demek, yekâne bir şansı. Bu şans neticesinde operatsiya, saldırı muvafaqiyetli olsa, demek, ğarbiy ittifaqdaşlar Ukrainağa silâh bermege ve çeşit türlü yardım kerçekleştirmege devam etecekler ve faqat bu operatsiya muvafaqiyetsiz olsa, ğarbiy ittifaqdaşlar Ukrainanı muzakere masasına oturtmaq içün ellerinden keleni yapacaqlar, çünki deycekler ki, işte biz sizge Çoq silâh berdik, muvafaqiyetsiz oldıñız. Demek ki, Rusiye ordusı aqiqaten de küçlü, onı cebede, bu cenk meydanında yeñmek qolay degil, o sebepten oturıñız, añlaşıñız degen böyle bir mesaj muzakere etile. Siziñ fikriñizce, bu mesajlarda can barmı? Ya da, buna baqmadan, ğarbiy ittifaqdaşlarımız operatsiya, bu saldırı operatsiyasınıñ neticesi ne olursa olsun, kene de Ukrainağa em ğarbiy, em iqtisadiy, em siyasiy manada desteklerini bermege devam etecekler? Baqıñ, mında işte bu saldıruvnıñ neticesi ne şekilde olsa bile, Ukraina bu ğarbiy memleketler tarafından ep bir yardım körecek. Niçün degende, şimdi baqıñ, eger de Ukraina bu saldıruvnıñ neticesinde ruslarnı quvalap çıqarsa öz topraqlarından ve o neticesinde qaysı bir añlaşma tizilip imzalansa, Bu bir mesele. Ekinci mesele, bu saldıruv neticesi Ukrainanıñ maqsadlarına irişmegenine baqmadan, Ukraina devlet olaraq, toprağı olaraq bu bufernaya zonağa keçe. Ondan sebep o alda bile, o alda bile Ukrainağa bu arbiy yardımı kösterilecek. Niçün degende, Ukraina bu Ukraina tutacaq ve Rusiyeni asılında açıqtan-açıq Avropağa ücüm etilmesine Avropağa yardım kösterecek Ukrainadır. Ondan sebep men bellesem, o alda da yardım etilir. Ve lâkin açıqtan-açıq NATOğa belki kirmezler. Mında NATOğa alınmaycaqlarnıñ meselesi kene de Ukrainanıñ qararı olacaq. Niçün degende, NATOğa kirmek içün ya da Ukraina u topraqlarından vazgeçmek kerek olacaq, Bu işğal tübünde qalğan topraqlarnı ve o alda o NATOğa yañı sıñırlarnen kirecek ya da kirmege men razı degilim degenniñ özünde o NATOğa NATO sırasında keçmezden ve lâkin bu devletler tarafından elbette yardım kösterilecek. Menimce öyle. Mında başqa bir neni körmeyim, bilmeyim. Belki bardır, velâkin böyle qıyaslasaq, tarihten işte böyle biz körmeyik böyle meselelerni. Amma tarih de şunı bizlerge köstere ki, er alda muzakere masasına oturıla. Amma bu muzakere masasında bir de bir tarafnıñ artıq kapitulâtsiya bu kâğıtını imzalanğanı vaqıt oturıla. Amma şimdi böyle bir, işte, Qırım meselesi olsun veya başqa meseleler üzerinde muzakerelerniñ ola bilecegi üzerinde bazıları laf eteler ki, menim fikrimce, bu artıq imkânsız. Yani Rusiyeniñ bu qadar cinayetler yapqanından soñra onnen aynı masağa oturmaq, eñ azından Putinniñ rejiminen aynı masağa oturmaq, bu özüne aqaret etmek añlamına kele ve sadece Ukraina içün degil, özüni, demek, bu tsivilizovannıy mir temsilcileri olaraq tanıtqan ülkeler içün Putinnen bir masağa oturmaq veya elini sıqmaq ve saire, bu, sanki dersiñ, artıq böyle özüne aqaret kibi körüne. Aytayıq, böyle Rusiyeniñ tarihinde asılında öyle öyle olıp keçken edi, unutmayıq, bu çarlıq devri, çarlıq Rusiyesi yıqılğanıñ neticesinde Sovetler Birligi meydanğa keldi. Velâkin o tamam ile kene de o Rus imperiyası olaraq qaldı. Ona adı tek deñişti. Elbette, münderecesi de biraz deñişti, velâkin bu halqlar, Sovet Birligine kirgen halqlarnıñ, işte serbest halqlar demezsiñ, kene de koloniya şekilinde işletile edi. Ve aynı zaman o al işletile edi propaganda şekilinde dünyağa. Ondan sebep, men bellesem, siz bir şeyni unutasız, asılında Rusiyede, Rusiyede çarlıqtan, çarlıq Rusiyesi yıqılğan soñra endi Stalin deyler, bilmeyim, başqa deyler, velâkin asılında Ekseriyetnen, ekseriyetnen bu şimdi Putinni köz ögüne alma tüşmey. Böyle bir fikir bar da, kollektivnıy Putin. Amma o kollektivnıy Putin degende, o Putinni deñiştire bileler, kollektivnıy, bilmeyim, başqası olur, daa kimdir olur, velâkin olar bu yüzyıllıq strategiyasından işte qaytmaycaqlar. Baqıñ, aqlımızğa tüşüreyik, bu Hindistan topraqlarını işğal etmek maqsadlı maqsadınıñ stratejisi ta çarlıq Rusiyeniñ Rusiyeniñ devrinde işlep çıqarılğan stratejik edi. Omoyem sapogi russkogo soldata v Indiyskom okeane. Ve 1979 senesi, endi çar ruslığı, Rusiyesi yoqtır, Sovet Birligi bar. Velâkin endi başqa bir şekilinde ve kene de bu strateji başlay çalışmağa. Afganistanğa kire Sovet Birliginiñ askerleri. Doğrumı? O baş, o başqa mesele, olar onıñ tübünden çıqıp olamadı, çünki bu yerde dünya afgan halqınıñ mucahitlerine yardım köstererek toqtattı. Ve onıñ neticesinde Sovet devleti özü yıqıldı. Velâkin olar stratejikten vazgeçmediler de. Olar onı başqa bir şekilinde dünyağa ketirdiler. Ondan sebep siz belliysiz şimdi bu Rusiye anda Putinge qarşı olacaq bilmeyim bir şey, bir şey degil. Putinni deñiştirirler. O añlaşma Putinni deñiştirgeniniñ ertesi kününe ğarbiy ülkelerge basqı yapılacaq. Siz Ukrainağa basqı yapıñ diye añlaşma masa üzerinde körüşsinler degen meselede. Çünki, baqıñ, mında Amerika, bu Birleşmiş Amerikanıñ ögünde strategik duşmanı kim şimdi? Bu Çin memleketi. Çin, Şimdi bu cenkniñ neticesinde, aytayıq, bu NATO blokunıñ çoq küçüni alğan bu cenkni kimge faydalı? Çinge faydalı, doğrumı? Çin ep toqtamay özüni küçleştire. Amerika da onı çoq yahşı añlay. Ondan sebep bu cenk olarğa da, Birleşmiş Amerikağa da çoq zarar ketire. Çünki vaqıtnı çoq ala ve, ebette, maddiy tarafından da olar paralarnı başqa şekilde işlete bilir ediler. Velâkin mecburlar şimdi Rusiyeni bu yerde zayıflaştırmağa. Niçün degende, olarnıñ, olar, olar da saqına bu Rusiyeniñ ğalip çıqqanına. Niçün degende, o alda, o alda Çin daa beter küçleşecek, niçün degende, Çinnen Rusiye birleşe bile. Olar ondan saqlanacaqlar. Onıñ içün şimdi bu meseleler, elbette, kün-künden daa çoq fikirni netecek, basıp alacaq. Ondan sebep, niçün aytalar, bu bu seneniñ soñunacıq bu meselelerniñ baqılması kerek. Niçün degende, Seçimler. Seçimlerden de ğayrı, bu iqtisadiyat meselesi de bar, çünki er kim ayta, bu bizni büyük bir krizis bekley. Şimdi cenk çoq şeylerni qaplatıp aldı ve körünmey. Velâkin cenkniñ bitkeniniñ ertesi kününe bazı meseleler aydınlanacaq ve biz körecemiz, dünyanıñ qaysı bir neticege kelgenini. Ve yaqın arada daa bu iqtisadiy krizisler bekley, dünyanı sarsıtacaq ekonomik krizisleri. Onıñ içün, işte, böyle bir vaziyet. Onıñ içün men bellesem, şimdi aytmağa Rusiye ya da bu Ramştayn memleketleri, bilmeyim, qaysı bir neticege kelirler desek, mında şimdi Ukraina çoq ayaq tireycek. Ve ondan sebep er kes bekley edi bu saldıruvnıñ neticesini. Ve men bellesem, u daa ögde. Mına bu halqara vaziyet aqqında aytıp keçtiñiz de, bu asıl da Ukrainanı ve bütün dünyanı beklegen çeşit türlü krizisler aqqında aytıp keçkeniz vaqıt, Mına bizim vaziyetimiz ne olacaq aceba degen sual peyda ola. Biz nasıl şekilde bu dünya krizisleri arasında ayatta qalacaqmız? Mına bilesiz, bugün biz işke ketken ketken vaqıt bir qırımtatar arqadaşımnen biz böyle brainstorm yapamız bazen ve qırımtatar halqımıznıñ kelecegi aqqında laf etemiz, vaziyetimiz aqqında laf etemiz, strategiya nasıl olmalı, ne qurmalı ve Ve bugün böyle bir meraqlı fikirni aytıp keçti menim dostum, dey ki, biz qırımtatarlar olaraq bu ayatta qalma mucadelesi formatından ale daa çıqıp olamadıq. Bu inkişaf etme, tilimizni, ne bileyim, Medeniyetimizni, örf-adetlerimiz ve ve saire bunlarnı inkişaf etmek ve bütün dünya ile beraberlikte bir şekilde adımlar atmaq ve bir sırada turma formatına, ayatta qalma mücadelesi formatından çıqıp olamadıq, dep ayta. Çünki dünya ilerilegeni vaqıt biz ale daa artta olmağa devam etemiz ve bazı bir halqlar, bazı bir memleketler daa 50 yıl evelsi ayatta qalma, devletini qurma mücaledesi bergeninen qıyaslanğanı vaqıt biz ale daa işte keçmişte qalğan kibimiz degen böyle bir fikirni ifade etti ve aqiqaten de mına bütün böyle bir halqlarğa, inkişaf etken, ilerilegen halqlarğa baqar ekende, ne yazıq ki, bizim halq olaraq vaziyetimiz biraz daa müşkül ve bunıñ, elbette ki, özüne has mantıqlı sebepleri bar, zira bizge inkişaf etmege bermediler. Mına soñki yüz yıl içerisinde öyle bir vaqıt olmadı ki, biz ayatta qalma mücadelesini bermeyik ve başqa bir işlernen oğraşayıq, çünki er vaqıt böyle tış şartlar üzerimizge basqı kerçekleştirdi. Mına siziñ fikriñizce, bu inkişaf etme formatına, ayatta qalma mücadelesi formatından biz ne vaqıt, nasıl şekilde çıqa bilemiz? Siz bağışlarsız, bu sualge cevabını bermezden ögüne mende sual bar. Ve onıñ fikirince, bizler ne yapmalımız? Bilesiz, men asıl da böyle tüşünem, çünki men de aytıp keçtim, böyle bir şartlar bar, böyle bir, demek, tış şartlar bizge bunı yapmağa imkân bermedi, dep aytqanım vaqıt o, o añlay, dey ki, ebet, böyle bir şartlar bar ve biz özümiz de cevapnı beraber zaten qıdıramız. Teklif yoq, tenqit bar. Siz bağışlarsız, o suallerge cevapnı tek bizler degil, qırımtatar halqı qıdırmay. Atta biraz başqa bir seviyede, velâkin ukrain halqı da tamam degende o suallerge cevapnı qıdıra ve olarnıñ areketi nenen bağlı? Millet olaraq saqlanıp qalınması ve inkişaf etmesi, doğrumı? Velâkin olarnıñ vaziyeti biraz başqa, bizim vaziyetimiz biraz başqa. Demek, bu sualge cevabını vaziyetimizge köre tapmaq kerekmiz. Bizim maqsadımız, halq olaraq, millet olaraq saqlanıp qalmaq, velâkin saqlanıp qalmaq inkişafsız olmaz. Yani inkişaf qa inkişaf yoluna adım basaraq, bizler millet olaraq saqlanıp qalmaq çaremiz bar. Eger de biz bu sualge cevabını tapıp olamasaq, elbette, biz tarihte qalğan halq olurız. Biz şahs olaraq ğayıp olmamız, bizim torunlarımız ve ilâhre, velâkin olar endi qırımtatarlar olmaycaqlar, bilmeyim, ukrain olacaqmı, daa başqası olacaqmı, bilmeyim, velâkin biz millet olaraq ğayıp olacaqmız, şahs şekilinde degil. Ondan sebep vaziyetke köre bizler öz strategiyamıznı işlep çıqarmaq kerekmiz de, ve maqsadımız millet olaraq saqlanıp qalması ve dünyada, dünya asılında inkişafında öz issemizni qoşaraq, velâkin millet olaraq qalmamız. Menimce öyle. Ondan başqa, şimdi Türkiy halqlar birleşmesi küç başlay almağa, doğrumı? İşte men onı soracaq edim, biz onda dail ola bilemizmi? Bu türk... Niçün, niçün yoq, niçün yoq, niçün yoq, eger de doğru işlep çıqarsaq özümüzni, biz... Yani Ukraina bunı bir tehdit olaraq körmezmi? Biz, biz, Biz Ukrainanı o türkiy birleşmeniñnen arasındaki olğan bağ ola bilemiz, doğrumı? Velâkin biz bu meselede tüşünip yollar aramaq kerekmiz, yani adımlar yapmaq kerekmiz, strategiyamıznı işlep çıqarmaq kerekmiz de. Kene de o şahsiy, milliy strategiya olmaq kerek. Ondan ve onıñ neticesinde, elbette, biz öz yerimizni tapa bilerik. Velâkin bizde böyle bir laf bar, Yolğa çıqqan yolda qalmaz. O yolğa çıqmaq kerekmiz. Ondan sebep men aytam, biz eger de öz hayatımıznı bağlasaq tek qaysı bir aynı zaman Ukraina yeñecekmi, yeñmeycekmi, bilmeyim bir şey ve felân tügen, biz, men bellesem, bunıñ tübünden çıqıp olamamız. Çünki özümizniñ kelecegini Biz kimindir eline beremiz, o kimindir fikirinen biz adım atma, böyle bir fikirge keldik. Amma asılında biz öz hayatımıznı öz elimizge alaraq, bu meseleniñ tübünden çıqmaq, kendi yollarımıznı qıdırmaq kerekmiz, menimce. Amma keçenleri mına kördiñizmi, niayet, e, niayet, qırımtatar temsiliy organını Ukraina uquq meydanında qayd etilmesi üzerine vesiqalar berildi. Ve qırımtatar temsiliy organını artıq mına temsiliy organ olaraq tanığan Böyle bir qanun, qarar qabul etilmesi beklenile. Bu kibi qararnı biz, qırımtatarlar olaraq, aynı zamanda tamır halqlar ile bağlı qanunnıñ yanı sıra qabul etilmesini 30 yıldan berli bekledik. Elbette ki, 91 senesi bu bizim temsiliy organımız, Milliy Meclis olaraq belgilense de, Qurultaynıñ qararınen bu Ukrainanıñ uquq meydanında da qabul etilmesi pek müim edi. Şimdi böyle bir vesiqa azırlandı. Siziñ fikiriñizce, bu bizge nasıl bir yardımlar, nasıl bir eyileşmeler bere bile, asıl da bu areketke nasıl qıymet kesesiz? İşte bu areketke nasıl qıymet kesmek mümkün? Elbette, o qanun qabul etilgen soñ, onı neticesinde Qırımtatar milliy temsiliy organı, elbette, tanılması kerek edi, çünki bu qanunda. Bu birinciden. Ekinciden, meni tek şübelendire, bu qanunğa esaslanaraq bu organnıñ ne şekilinde körecekler, konsultativ şekilinde. Ve qararnı kene de Rada alacaq çoqluqnen, doğru? E. Añlaşmalar. Yani bu qararnıñ qabul etilmemesi içün iç bir sebep körmeyim men şimdiki vaziyette, hususan tamır halqlar ile bağlı qanun qabul etilgenden soñ. O, o tek şimdi degil, o, Qırım Ukraina saasına, topraqlarına qaytqanından da soñra o çoq büyük böyle tesiri olmaz, çünki qanunda öyle kösterile, konsultativnıy, konsultativnıy organ. Ya nasıl? Amma olar bizlernen işte qaysı bir meseleden añlaşmalar alıp bara bileler, fikirleşme, fikirleşmeler ola bilirler. Velâkin ne qadar olarnıñ qararı, soñki qararı bizim fikirlerimizge uyğun olacaq. Niçün degende, bizge kene de deyerler, ya çoqluq anda ola, siz bağışlarsız, elbette, sizlernen fikirleşme, fikirleşmeler alıp barıldımı? Ebet. Yani, özüñizniñ pozitsiyañıznı kerekli derecede kösterip olamadıñız. Ondan sebep olar böyle bir fikirge keldiler ve ilâhre. Misal olaraq, o bizim devletçiligimiz olmaycaq dep, o qırımtatar muhtariyeti olmaycaq. Öylemi? Onı zaten birisi aytmay, amma bu, bu muhtariyetke ketken bir adım olaraq köre bilemizmi bunı? Yoq, baq, ebet de. Böyle vaziyette öyle baqa bilemiz biz. Velâkin men şimdi aytmayım ki, men şimdi qanunğa esaslanıp turıp sizge öz fikirimnen paylaşam. Çünki mında o konsultativnıy funktsiya. Ondan sebep. Yani Qırımnen alâqalı çeşit türlü meselelerde, mına açıqlamaq içün seyircilerimizge, şimdi bu qanunğa, bu qararğa köre, sayğılı arqadaşlar, qabul etilse Ukraina Yuqarı Şurası tarafından, ki ümüt etemiz ki, qabul etilir, çünki qabul etilmemesi içün bir sebep yoqtır şu an, şöyle, demek, bir de bir Qırım ile alâqalı mesele veya qarar qabul etilmesi arifesinde Ukraina devleti muaqqaq bu qararlarnı qırımtatar temsiliy organı ile muzakere etmeli ve çeşit türlü meseleler boyunca qırımtatar temsiliy organınıñ tavsiyelerini köz ögünde bulundırmalı, köz ögüne almalı ve bu meselelerni Milliy Meclisnen muzakere etmeli. Bu em tasiliy meseleler, em medeniy, Qırımnıñ medeniyeti ve, ne bileyim, degerlikleri ile bağlı meseleler, iqtisadiy, tabiat ve ekoloji ve saire, yani Qırımnen alâqalı olğan er angi bir mesele qırımtatar temsiliy organı ile muzakere etilmeli. Amma Sinaver ağanıñ aytqanı, muzakere etilgeninden soñra bu kibi qarar ne qadar Qırımtatar Milliy Meclisiniñ bergen tavsiyeleri ile aynı şekilde olacaq, işte sual bu. Doğrumı añladım? Ebet, niçün degende, olar tek bizlernen munaqaşa da olmaycaqlar. Şimdi siz, elbette, Kiyevniñ vaziyetini bilesiz, anda da çoq böyle fikirler, Qırım ukrainleri emiş, felân tügen. Olar da qaysı bir şekilde öz issesini qoşmağa tırışacaq. Ondan, ondan sebep, ondan sebep, elbette, men bellesem, mında onı qaysı bir yaqınlaştırğan adım dep tanımağa mümkün, velâkin siz bağışlarsız, atta Kuçmanıñ kününde, Kuçmanıñ kününde prezidentniñ yanına tevsiyeli organ teşkil olunğan edi, doğrumı? Onı da öz vaqtında mümkün edi baqmağa, yaqınlaştırğan adım da. Velâkin onıñ neticesinde biz bir şey, bir deñişmeler körmedik, ondan sebep men tek. Amma şimdi biraz vaziyet farqlı, çünki şimdi iqtidar da biraz farqlı, ükümet biraz farqlı ve şimdiki ükümet Qırımtatar Milliy Meclisinen ve Qırımtatar millet vekillerinen ğayet yahşı munasebetlerde kibi körüne. Sinaver ağa. Siz doğru. Bir daqqamız bar, buyurıñız. Siz, siz doğru aytasız, körüne, velâkin keliñ baqayıq böyle bir meseleni, keliñ qoyayıq bu bizni aqlarımıznı lâğu etken qanunlarnı, öz vaqtında Sovet Birligi devrinde alınğan qararlarnı Ukraina lâğu etsin, atta bu Qırımnıñ bütün toponimik, gidronimlerini ve ilâhre deñiştirmelerine, yerli deñiştirmelerin qanunlarına, bular esaslana bu 1948 senesi çıqarılğan qanunlarına köre, Sovet Birliginiñ devrinde, o adlar deñiştirilgen edi. Olarnı keri qaytarsın. Niçün mümkün degil? Mına aramız şimdi güzeldi. Niçün bu qanunlarnı lâğu ettirmeyip turıp, eski Qırım toponimlerini yerine ketirmek meselesi? Şimdi o iç bir zarar ketirmeycek, velâkin kerekmey onı qaldırma, ta Qırım qaytqanını beklemege kerek. Amma bunen bağlı işler alıp barıla. Men şimdi Rifat ağa kibi ayttım. Eñ sevgen cümlesi işler alıp barıla dep. Çünki bu doğru da. Men yoq demeyim, belkim alıp barıladır. Men yoq demeyim. Velâkin biz ne zaman biraz vaziyet deñişti ve munasebetler deñişti degenni. Degen fikirni işlete bilirik, ne zaman qararlar qabul etilgen soñ, imzalanğan soñ, doğru? O zaman mümkün demege, bizim tesirimiz biraz yükseldi ve vaziyet asılında Ukrainanıñ içerisinde ve aynı zaman nisbeten qırımtatar meselesine kelgen vaziyet biraz deñişti ve güzelleşti demege olur. Amma ondan ögüne bu işler 30 sene içerisinde alıp barıla edi. E, buna baqacaq olsaq, biraz keç qaldı, ne yazıq ki. Amma iç olmamasından keç olması da yahşıdır. E, keç olsa olsun da, hayırlısı olsun. E. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, er daim olğanı kibi meraqlı bir subet biznen alıp barğanıñız içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Teşekkürler. İnşallah. Er kesge selâmlar. Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bizle canlı bağda edi. Arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, biz elimizden kelgence bu kibi yayınlarımıznı devam etecekmiz. Siziñ destegiñiz de bu meselede bizler içün çoq müimdir. Körüşkence.